Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева. Паянхи кӑларӑмра. Кашни саккун социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ачасемпе аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн сасӑларӗҫ. Юраман вырӑнта лартса хӑварнӑ автомашинӑсене илсе каяҫҫӗ. Каялла тавӑрас тесен малтан штраф тӳлемелле. Чӑваш Енре чи лайӑх вӗрентекен ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курать. Александр Григорьев истори предметне социаллӑ тетелсем урлӑ та вӗрентме пултарать. Хальхи вулавӑшсем пысӑк та хӑтлӑ, информаци технологийӗсемпе пуян, мультимедиа хатӗрӗсемпе усӑ курса тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама пулать. Кӗнеке вуласа та, кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланса та чуна йӑпатма май пур. Ҫакнашкал вулавӑшпа паллаштарчӗҫ Ҫӗмӗрлесем республика Пуҫлӑхне. Паян Олег Николаев унта ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханта нумаях пулмасть пысӑк вулавӑш уҫӑлнӑ. Ӑна «Культура» наци проекчӗпе усӑ курса 5 миллион тенкӗпе ҫӗнетнӗ. Фондра 3000 ытла кӗнеке. Ҫӗнӗ вулавӑшра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлекен интернет тата ытти хӑтлӑхсем нумай. Пирӗн халӑх, наверное, ҫакна тӗлӗкре те тӗлленмен ҫакӑн пек хитре ҫӗнӗ библиотека пуласса. Ҫак икӗ уйӑх Ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир сӑнанӑ тӑрӑх питӗ нумай ҫамрӑк амӑшӗсемпе ачисем канма килчӗҫ. Киле те касшӑн мар ачисем. Питӗ савӑнӑҫлӑ вӗсем ҫине пӑхма. Татах та нумайрах килччӗрччӗ тесе шутлатпӑр. Килме пуҫлаҫ пуль-ха, хуларан килеҫҫӗ тата. Канмалли лапама кунта лаунж-зона тенӗ. Пӗрле пухӑнмалли вырӑн, ытти пӳлӗмсем ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те илӗртӳллӗ, усӑллӑ пулӗҫ. Чи пӗчӗккисем валли вӑйӑ лапамӗ те хатӗрленӗ. Турханти вулавӑш культурӑпа сывлӑх центрӗнче вырнаҫнӑ. Культурӑпа сывлӑх центрӗнче, ку центрӑн ячӗ унӑн, вӑл, вӑл пирӗн сумлӑ ҫыннӑн Валерий Ярды ятне илет. Эсир пӗлетӗр, вӑл Олимп чемпионӗ, тӗнче чемпионӗ. Ҫав ялтанах пирӗн паллӑ чӑваш халӑх артистки Августа Улянина тухнӑ. Валерий Ярды ячӗллӗ культурӑпа сывлӑх ҫуртне ултӑ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Кунта ҫынсен пур енлӗ кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесен тӗслӗхӗпе ытти тӑрӑхсенче те анлӑ усӑ курма сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Георгий Кривошеин. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче паян депутатсем 10 саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем пурте социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Пӗрисем ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ, теприсем аслӑ ӑрури ҫынсене ҫӑмӑллӑх кӳрессипе. Пулӑшу тени укҫара кӑна мар паллах. Калӑпӑр ҫынсем час-часах хӑйсен ирӗкӗсене тата саккун йӗркине пӗлмен пирки нуша кураҫҫӗ. Ҫавна шута илсе депутатсем Юридици канашӗ тӳлевсӗрех илме пултаракансен йышне пысӑклатрӗҫ. Халӗ унта пая кӗрсе хваттер туяннӑ чух улталаннисене, тивӗҫлӗ канӑва кайма вӑхӑт ҫитсе пыракансене, банк панкрута тухнӑ май серепене ҫакланнӑ ҫынсене те кӗртӗҫ. Вӗсене пурне те патшалӑх хӑй хӳттине илме шантарать. Юристсен тытӑмӗнче вара укҫасӑрах пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ ҫинчен калакан саккуна кӗртнӗ улшӑнусем сусӑр ачасене тата вӗсен кил-йышне пырса тивеҫҫӗ. Пирӗн ачасем пур килте ҫемье енӗпе вӗренекен ачасем. Ытларах ку ачасем вӗсем инвалид пирки шкула ҫӳреймеҫҫӗ. Шкула ҫӳрейме май ҫук пирки, вӗсен хӑйсен сывлӑх хавшакӗ пирки ҫак ачасем ҫемье формипе вӗренеҫҫӗ. Ҫак йышӑннӑ закон право парать ҫак ҫемьесене пӗтернӗ укҫисене пирӗн бюджетран, республика бюджетӗнчен ҫемьесене хушса тӳлеҫҫӗ. Вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пыракан саккуна кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх те сывах мар пирки килте вӗренекен ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне е пӑхса пурӑнакана ҫӑмӑллӑх парӗ. Вӗсем шкула ҫӳреес пулсан пӗлӳ ҫуртӗнче кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр апат ҫитернӗ пулӗччӗҫ. Малашне килте вӗренекенсене те ҫак апат хакӗ чухлӗ укҫан саплаштарӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ саккунсене пур партире тӑракан депутатсем те ырларӗҫ. Паян пирӗн фракци саккун проекчӗсене ырларӗ. Ҫак саккунсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасене пулӑшмалла. Вӗсем вӗри апат вырӑнне укҫан компенсаци илме пултараҫҫӗ. Депутатсем ҫавӑн пекех Чӑваш Енри пурӑнма юрӑхлӑ чи пӗчӗк укҫа виҫине тишкерчӗҫ. Ӑна палӑртнӑ чухне малашне ӗҫлекенсен вӑтам шалӑвне шута илӗҫ. Ҫитес ҫултан пуҫласа ҫак виҫене республика правительстви ҫулталӑкра пӗр хутчен ҫирӗплетӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Раҫҫейре пурӑнакансем патшалӑхран пӗр хут паракан тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ӑна йывӑр ларӑва кӗрсе ӳкнӗ е сахал тупӑшлӑ ҫынсене парӗҫ. Кашни регионта пӗр хут паракан тӳлев виҫи уйрӑлса тӑрӗ. Вӑл тӗрлӗ сӑлтавсенчен килет. Сӑмахран, регионти вӑтам шалуран тата пурӑнма юрӑхлӑ укҫан чи пӗчӗк виҫинчен. Паянхи кун финанс ыйтӑвӗсене чухлани пурне те усӑллӑ. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенке перекетлеме, унпа тӗрӗс усӑ курма тата экономикӑн уйрӑм енӗсене ӑнланма та май парать. Анчах та хӑш чухне ултав серепине ҫакланас, укҫа-тенкӗсӗр тӑрса юлас хӑрушлӑх тухса тӑрать. Ҫителӗклӗ пӗлӳ пулманран ҫын тӗрӗс мар утӑмсем тума пултарать. Кун пек чух финанс тытӑмӗнче тимлекен ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн волонтерӗсем пулӑшма хатӗр. Чӑваш Республикин финанс министерстви Раҫҫейри банксемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесе укҫа-тенкӗ тытӑмӗнче халӑхӑн пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевпе ятарлӑ волонтерсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Паянхи кун вӗсем ҫителӗклӗ пӗлӳ пухса сертификатсем илчӗҫ. Шупашкарти коопераци институчӗн студенчӗсем малашне шкул ачисемпе, аслӑ ӑрури ҫынсемпе, укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен йывӑр ларӑва ҫакланнисемпе ӗҫлеме, вӗсене пулӑшма пултарӗҫ. Волонтерсем вӗсем укҫасӑр хӑйӗн мӗн пӗлнине халӑха пенсионерсене, школьниксене, ытти халӑхсене каласа парса, вӗсен пӗлӗвне ӳстерсе вот ӳстереҫҫӗ. Хӑвӑрах пӗлетӗр, халӑх нумай пӗлет, хаҫат тавраш те, телевидени те ҫырать, кӑтартать. Ҫӗршывӗпе те, пин республикипе те ҫак мошенниксем те пӗр чылай, особенно пенсионерсен банковский карттисем ҫинчен ҫавӑн пек ултавласа укҫисене хывса илеҫҫӗ. Шкул ӳсӗмӗнченех укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрни, ачасене ҫак енӗпе ҫителӗклӗ пӗлӳ пани вӗсене пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗнче финанс тытӑмне ытларах чухлама пулӑшӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулӑва пухӑннисем. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тӗлӗшпе хӑш-пӗр шкулсенче финанс пӗлӗвӗн никӗсӗ хушма уроксем те иртеҫҫӗ. Малашне ку ӗҫе волонтерсене те явӑҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Атяков. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫамрӑк ӑстасен регион шайӗнче иртекен уҫӑ чемпионачӗ пуҫланать. Ӑмӑртура техникум, колледжсенче вӗренекен 22 ҫула ҫитмен студентсем тупӑшма пултарӗҫ. 16 ҫул тултарман яш-кӗрӗмӗн те, аллӑран иртнисен те хӑйсене тӗрлӗ компетенцире тӗрӗслеме май пур. Ӑста специалистсене ылтӑнпа танлаштараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра металл якатакансем, парикмахерсем, поварсем, электромонтерсем, электромеханика хатӗрӗсен тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен специалистсем, энергетиксем, архитекторсем тата ыттисем кирлӗ. 9 класс тата шкул пӗтерекенсене ӑҫта вӗренме каясси пуҫ хыҫтарать. WorldSkills ӑмӑрту чӑн-чӑн ӑстаҫӑсен уявӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. WorldSkills пирӗн кӑҫал 18 площадкӑра пулать. Канаш, Цивильск, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. 11 техникум, колледж хутшӑнать. 11 техникум колледжра хӑш-пӗр техникумсенче икшер площадка хутшӑнать. 400 яхӑн ҫын пулать. 16 та 22 таран хутшӑнаҫ. Пӗр категори, тепӗр категори вӑл ҫамрӑксем, 16-ран кӗҫӗнреххисем, ну тата вот аллӑран аслӑраххисем. Ҫӗнӗ компетенцисем те чылай. Сантехника, ӑшӑпа тивӗҫтересси, ҫут ҫанталӑка тишкересси, тахиметрсемпе усӑ курса тавралӑха тӗпчесе строительство умӗнхи ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. 16 ҫул тултарманнисем стенасене хитре сӑрлассинче, кирпӗч хурассинче мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Пӗлтӗр пирӗн WorldSkills конкурсра Пӗрремӗш раз аллӑран иртнӗ аллӑран аслӑрах ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Питӗ интереслӗ конкурс вӑл. Пилӗк компетенципе пулчӗ вӑл пирӗн пӗлтӗр, 25 ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Енре ҫӗнтернӗ ӑстасем ҫулла Пушкӑрт Республикинче Раҫҫей шайӗнче иртекен WorldSkills финалне тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. 2020 ҫулхи Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурсӑн финалӗ кӑҫал пӗрремӗш хут ҫӗршывӑн тӗп хулинче мар, регионта иртрӗ. Ӑмӑртӑва Волгоград хули йышӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне Атӑлҫинчи хулара Шупашкарти 45-мӗш шкул вӗрентекенӗ Александр Григорьев хӳтӗлерӗ. Чӑваш Республикинчи иртнӗ ҫулхи чи лайӑх вӗрентекенпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Вӗрентекен пулап тесе нихӑҫан та шутламан. Шкулти вӗрентекен историне питӗ юрататчӗ. Пирӗн ӑша та ҫавнах хыврӗ, пӗлтерет 26 ҫулхи ҫамрӑк. Ӗлӗкхине пӗлсе пуласлӑха палӑртма пулать. Истори предметне вӗрентекене ҫак ытларах килӗшет те. Кашни ҫӗнӗ темӑна вӑл хальхи вӑхӑтпа ҫыхӑнтарать. Ачасем вара историпе тата та ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлекенсем те Александр Владимирович пирки ыррине кӑна калаҫҫӗ. Ҫамрӑк пулсан та шкулта вӑл ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл социаллӑ сетьсене усӑ курса ачасене тӗрӗс илӗртме пӗлет. Унӑн урокӗнче питӗ интереслӗ, пӗр ача та тунсӑхламасть. юратса итлесе ларӗҫ. Саша вӑл яланах пулӑшма хатӗр, тӗрӗс меслетсем, шухӑшсем ҫынсене пама тӑрӑшать, пулӑшма тӑрӑшать вӑй ҫитнӗ таран. Александр Григорьев пӗрремӗш категориллӗ вӗрентекен. Ҫак ята вӑл шкулта пӗр ҫулталӑк ӗҫлесенех илме пултарнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурса хутшӑнни эпӗ тӗрӗс ҫул ҫинче пынине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ, пӗлтерет Александр Владимирович. Малалли тӗллевсем ҫамрӑкӑн чылай. Пӗлӗве, ӑсталӑха ӳстересси, ачасене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Шупашкар хулин администрацийӗ ҫамрӑк педагогсене пулӑшса пырать. Аслӑ шкултан анчах вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк учительсене эпир хушма укҫа тӳлетпӗр. Шупашкарта 400-е яхӑн ҫамрӑк вӗрентекен ӗҫлет. Вӗсем валли хулара тӗрлӗ семинарсем, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсенчен кашниех Александр Григорьев тӗслӗхӗ малалла ӗҫлеме хавхалану панине калать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Куславкка ҫӗрӗ ӗҫчен те туслӑ ҫемьесемпе тӗреклӗ. Аванскисен ҫемйи те ҫакна ҫирӗплетсе парать. 20 ҫул каялла хуларан яла куҫса хресчен-фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ вӗсем. Малтанах пӗр гектар ҫурӑ ҫӗр пулнӑ пулсан, паян 25 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫпе выльӑх апачӗ ҫитӗнтереҫҫӗ. Александр Аванский ывӑлӗпе техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Халӗ алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук, ҫураки пуҫланнӑ тӗле пӗтӗмпех хатӗрлесе хумалла. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх техникине тӗппипех ҫӗнетме май килнӗ вӗсен. Ҫакна тума патшалӑх паракан грант укҫи пулӑшнӑ. Документсем пуҫтарса панӑ чухне шанманччӗ илессе, пулса тухрӗ, что илтӗмӗр. Халь сельхозагрегатсем веҫ ҫӗнӗ, тракторӗ те ҫӗнӗ. Ӗнтӗ ҫӑмӑл малалла пулмалла. Ну, ҫӑмӑл нихҫан та пулмасть. Ҫанталӑк та мӗн те пулин хӑй пек тӳрлетет. Ну, уже вӗренсе ҫитрӗмӗр тесе шутлатпӑр. Тем валли те хатӗр эпир уже. Ҫак ҫӗр ӗҫӗ пире питӗ килӗшет. Яла килсенех хозяйство уҫрӑм эпӗ. Паян туслӑ ҫемьере пилӗк ача ҫитӗнет. Асли 20-ре, кӗҫӗнни ҫулталӑк та 8 уйӑхра. Ӗҫсӗр никам та лармасть. Кашниех килти ӗҫсене пурнӑҫланӑ ҫӗре хутшӑнать. Кукамӑшӗ алса-чӑлха ҫыхать, хӗрӗ амӑшне тӗпелте пулӑшать. Кӗҫӗннисем вӑйӑ урлӑ техникӑпа паллашаҫҫӗ. Пире анне атте вӗрентнӗ ӗҫлеме. Тавтапуҫ вӗсене. Пире ачасем тоже хамӑра пӑхса пулӑшаҫҫӗ, кураҫҫӗ. Мӗн калан веҫ итлеҫҫӗ. Вӗсене каламасӑрах вӗсем ҫур сӑмахранах веҫех ӑнланаҫҫӗ. Мӗн тумаллине веҫ пӗлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне хисеплекен Александрпа Надежда Аванскисем ыттисене те ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ачисене те ҫемье хаклӑхне упрама пӗчӗкренех вӗрентсе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Александр Отяков. Лапка-лапка юр ҫуни пӗрисене савӑнтарать, теприсене хушма ӗҫ туса парать. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен хӗлле ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Хула картишӗсенче тӗлли-паллисӗр лартса тухнӑ автомашинӑсем вара пушшех те тарӑхтараҫҫӗ. Нимӗн те тӑваймӑн, кун пек чухне хурҫӑ утсене эвакуацилеме тивет. Шупашкарти ҫӳллӗ ҫуртсен картишӗнчен пӗри. Ку автомашина хуҫи хӑйӗн урхамахне юраман вырӑнта лартса хӑварнӑ. Асӑрхаттаракан паллӑ пулни те чӑрмантарман ҫакна тума. Халӗ ун хуҫин хӑйӗн машинине айӑпа кӗнисен лапамӗнче шырама тивӗ. Паян эпир машинӑсене эвакуировать тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем юр тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Ҫак машинӑсене эпир штрафплощадкӑна кайса лартатпӑр. Йӗркене пӑхӑнманнисем автомашинӑсене Эгер бульварӗнчи тӑваттӑмӗш А ҫуртра каялла илме пултарӗҫ. Паллах, куҫарса кайнӑ транспортшӑн укҫа кӑларса памалла. Тимлӗх пирки манмалла мар, кӗсьене ҫӳхетес килмесен машинӑна вырӑнлӑ хӑвармалла. Паллах, тимӗр урхамах хуҫисене те ӑнланма пулать. Машина лартмалли лапамсем картишсенче ҫителӗксӗр. Апла пулин те йӗркене пӑхӑнмаллах. Тӗп тӗллев – машина хуҫисене штрафласси мар, картишсемпе урамсене вӑхӑтра тасатасси, ҫул ҫӳреве хӑрушлӑхсӑр тӑвасси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Кирек епле ӑмӑрту та пултарулӑха кӑтартма, ҫитӗнӳ патне утӑм тума пулӑшать. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта шывра ишессипе республика кубокӗшӗн ӑмӑрту иртрӗ. Шывра ишни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине кунта пухӑннӑ кашни спортсмен пӗлет. Спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас тесен вара тар тӑкса ӗҫлемеллине те чухлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫавӑнпа та кулленех хӑйсен ӑсталӑхне туптаса ҫӗнтерӳҫӗ пусми ҫине ҫӗкленме ӑнтӑлаҫҫӗ. Ӑнӑҫу вара яланхи пекех ҫак спорт тӗсне чунтан парӑннисен енне ҫаврӑнать. Эпӗ 7 ҫул ишме ҫӳретӗп. Манӑн тренер Алешин Игорь Владимирович. Эпир унпа соревнованисем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Эпӗ илнӗ иккӗмӗш аслӑ разряд. Телевизор курнӑ чух эпӗ ишекен спортсменсене питӗ юратса пӑхнӑ. Ҫавӑнпа хамӑн та спортсмен пулас килсе кайрӗ. Эпӗ паян иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Питӗ савӑнӑҫлӑ. Республикӑра чир-чӗре пула чару мелӗсене шута илсе кӑҫал ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ чакнӑ пулин те хӗрӳ тупӑшура чи хастаррисем палӑрма пултарчӗҫ. Арҫынсем хушшинче Алексей Русаков пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ирӗклӗ майпа брас тата баттерфляй мелӗсемпе ишсе хальхинче спортсменсен 200 тата 800 метр тӑршшӗ дистанцие парӑнтарма тиврӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин. Кӗҫех уявсем ҫитеҫҫӗ. Кашниех юратнӑ ҫывӑх ҫынни валли илемлӗ, чуна килӗшекен парне суйлама тӑрӑшать. Чул юмахӗ суту-илӳ куравӗнче кӑмӑла каякан шӑрҫа, хӑлха ҫакки тата ытти капӑрлӑхсӑр никам та каймӗ. Шупашкарта пурӑнакансене кӑҫалхи курав мӗнпе савӑнтарнине пирӗн тепӗр сюжетра курма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен пирӗнпех пулӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ку курава ҫулсеренех юратса кӗтет. Кӑшӑл вирус алхаснӑ вӑхӑтра маҫтӑрсем пушӑ ларманни тӳрех курӑнать. Курав ҫӗнӗ капӑрлӑхсемпе пуянланнӑ. Илӗртӳллӗ чулсем, малахит, рубин, сапфир, изумруд, ӗнчӗ кашнин кӑмӑлне уҫать. Кто-то не интересуется вӑл ҫак каменьсемпе, кто-то очень любит. Ман сестрасем пурте юратаҫҫӗ камни. Сирӗн хӑвӑрӑн мӗнле юратнӑ чулсем? Вот, скажем, лабрадор. Ҫак мӑй ҫаккисене ӑстасем алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Янтарьтен ӑсталанӑ япаласем тата мӗнле илемлӗ. Ҫӗрӗсем, алкасем, алӑ суллисем, мӑй ҫаккисем. Пӗрре ҫакса пӑхсан ӑна никамӑн та хывас килмест. Куракансене ытларах малахит тата змеевик текен чултан тунӑ япаласем кӑмӑла каяҫҫӗ иккен. Малахит тӗрлӗ чир-чӗртен тата усалтан сыхлать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать-мӗн. Ҫак куравра авторсем хатӗрленӗ ӗҫсене туянма хӑрамалла мар. Вӗсем хӑйне евӗрлӗ, урӑх ҫын ҫинче тӗл пулаймастӑн. Илӗртӳллӗ чулсем, сапфир, аметист, аквамарин. Тухӑҫра уйрӑмах кӑмӑллакан капӑрлӑха маҫтӑрсем хӑйне евӗрлӗ дизайнпа йӑласене пӑхӑнса ӑсталанӑ. Кӗмӗлтен тата ылтӑнран хатӗрленӗ таварсем тыткӑна илеҫҫӗ. Вӗсенче хальхи авангард та манӑҫми аваллӑх та пур. Чул юмахӗ курав нарӑсӑн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. Шупашкарти ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Куравпа социаллӑ тетелте тӗплӗнрех паллашма май пур. Унта кирлӗ тавара кам тата хӑҫан хатӗрленине йӑлтах ҫырса кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов.